Ah, ta mignonette, spime se brawar vu et diozotu, laouen brazan matka vous da hanor evel bebzul vintin, ne ke guir telo. Rewir goulona e brest emañ mo pourmen etre barajou glao hag amzer vrao hag un abaden lunchouk on eus da genig diorizio. Tu chantik evin gant Gwen Andreo, savet dideus e micro-embregerez, evit gouzout penons implij e vouez e pober poandei. Marteze c'helfe rai alioù fur dam prouviat a destrolat metal gant Michael Bernadat evin me yon zo gitarour bout strolat metal an vet solvere sevener filmou a sevener klipou. Randivez a manerkerian a vo diskouezet d'or rie, met diustu meus emgav gant Azilis Potser, plach ar podcastou, setu balibrai studio. C'est une installée dans une hostellerie en au coin de la rue et qui chaîne Street San Malo et l'air mazeuse qui cher pour mener à de l'ayagaziou. Salut Azilis, pénonce mon compte. Madarjen, agadez. Mon ara matré, don a récemment gwechal. Hier, on va voir d'une don d'abacab en été, puis café en mon et qu'égoual belle les arburio. Et à sais-tu. Nous irions avec les verres d'arno, muir mui, li en met gant ar podcastou, podcast n'est qu'eder guerre brésonne, petra dal vigurione. C'est compliqué d'ascriva ben afin, mais podcast azo nabaden radio avec skinet très flux RSS var en internet avoir arlo ajout disinvel. C'est-tu pèse avait impliqué de discrivandre mais ben afin bars argerze et sur berndoir disinvel la grouille gant arzon. Ah sais-tu. Penons e oas krog d'avez a dedenet gant ar podcastou. Kroget e yaounk a war, mais ouais, erhous va et tu trizek pe var zegla e gwisseni skolaj diwan hag gaven ket ar housk diouz nos. Neve meus kroget a gila o podcastou puis on inouet o hortoz kousket quoi. Dregus Dregus et tom. Hag dijoloet meus bien a walar bern podcastou ar penkentatou de wa ke c'hoaz eus ar studio braz nanetra Arte Radio wa dija diouti mais modal nevez a war e wa. Ya. Hag on be bammet gant ar pez meus klevet. Hag ou deze, meus ket paouezet a baouet e gila o podcastou hag denem stuma a da grouille podcastou e vraiment a labour eo benefit. Nous e irio da skouer e la bourrez evit tess. Tiem ban ar skolioù, petra rez evito. Aem an o sevel neuliad podcastou a vo an vet berd a labour hag a vo dek barz a rannou vo kiniget dek den disinvel o deus pepini micher disinvel. Ar pal a zo vefe chilaouet an reg an a liseidi a skolajidi vit chikour aneo war an ancha micherel. Da la rede ere de guiska ie ar peza en rolez gant trouziou gant un ergelr benat penons e labourez. Ben afin vid ar rannouze da skouer ar zun paset e oan gant un ti savourez diabarz hag an bet gant ti var ar chanter. Pe oan nem vot chanter deus ar mintin, e meus en rolet sonioù, klevet ve anei. Oh, raz. Ah. Mais meus un tamm migaon deus ar kicher. Trigare dit. Neuze, var ar chanter. Ya. Nu e digoner paset on et var ar chanter gant un ti savourez diabarz. Ya. Hag ben afin meus en rolet anei o reskem gant an dud hag a oa var blas, gant ar mansonerien hag a oa o kempen an ti hag al. Mais ez o trouchou ambiance hag a zervich var l'er da ziskriva pez ara ben afin. A var l'er neus gret o loden a tersaden, a zezet siolor. Hag ben afin goude emez a da c'hoari var ar framma o lakad sonio ambiance, loden o a tersaden. Son erezi evit boeta hag eve fe esor da gilaou a dedenus ie quoi. Labourad a reziye gant skolajidi diwan a relek petra rez gantou. Ar maremañ ez eus ur film ove a troet e skolaj diwan a relek gant Dunia Volchebove. Var ar grenardet hag petao be a grenart en ur skolaj e brezonek treol. Hag vid ober an aodegez gant ar skolajidi deus divizet lakade plus atalierou radio. Mais mer a var dro an atalierou ze, ne a e ganto on met ben afin desket meus eo penons ober an atersaden. A goude ezien e trepasou ar skolaj e fin ar prantat club da en rola skolaj dial da zevel goulennou deo var an dazon. Dedenet dint? Dedenet kenan in, ya... Der eo an c'hoaz kanto hag o tiskouez deo penons ve framet son hag eo an entornet davad a menet kenan hag diusio la renin. Aere trocha, ae la kwen sonerez, ae la kwen trous pedrous. A skrivet eus a lennet un istor ie a c'heller klevet var etle o podcast, petra gont an istor ze?
En istorzeus an vet lizik hag ar garantez, a konta a ra istor ur skolagiadez, daouzek vlo à peu près, hag a zijolo, ezio lesbianez, dre len a dre chikour hag a sorezie, hag digele era ie deus un tomik a garantez evit ur vignonez dei, hag a zo ie lesbianez, un istor coming out a ben a fin. Matria, ge kendalc'hi da skriva istorio evelse videt leo? Ben, ya, dans zo, je fais c'hoant meus d'an ebeta, mon o hortus, maino ad lansa an trao evit ar bloavezh nevez, mais ya, laouen vefen den over plijus oa da vont varzu ar fiction nie, plis ne rand ket kemen boaz ne. Neuze labourat a rezen ur bureo a zo nepel deus amman anvet au feu à droite gant ar zourienal, diom da velet labour Marvin Moal a zo labourat enoie a betek ar youtar da velet petrae ar stal se maget gant ar zourien a bep sorti. Et récurrence et eus ur stal labour ez da gavout. Na warzour a zo bodet au feu à droite, sevel podcastou liva tatou gruia diliad a reon, a Marvin, a zav tresadennou beo. Mais moi aime bean perz eus ur strolat, pa om de rued e Brest, gant tud hag a kroue trao en doare arzel, a kaven meus o doa plas amañ e au feu à droite. Du coup, erue don amañ hag ar pez a gonte de vid don e bar, sa oa bean a yulvad evit lakad a l'air da drei, quoi. Skeudenaoui a ra bremañ an euliad le diable positif. Plijadur en deus o labourat evit ur mignon hag a zifen menochou tos de zere. C'est très simple. On a fait des grosses piscines d'eau stagnante qui pompent le peu d'eau environnante. J'appelle ça des giga-cuvettes. En diaoleo, hag a zo kojal deus ur sujet de evel ar faz kouriez pe en totalitarisme. Tresa a ran skeudenn dre skeudenn, pep gest hag a ra an duden. Pa mao kojal, pa mao tiskoez an drabennak, pa neus rond bezan fromus pe ober aon. Ouspen en doare cartoon galar an chanch ar stum hag du coup e tresan ar gestrouzé, quoi. Krouiar a Marvin tresadennou evit diskoez a degou, abadennou c'hoariva a, neveso, leor mignonedal, ar boufoun hag an ozar. En tual d'ar pafel deus eus l'air brao evit an ar zourien. Ar dichortouz, tammennou, kasketennou evez moulet a gruiet doz resou, kevredigechou, klebou sport a gwelioù a urs danvez d'ar stal. Aze morch e un atelier youtar mi eskan peverzek a pevergen, un atelier serigrafiez. L'air m'avait moulet drestor var dilachou, un tomik var paper ie, evidon plijadur. Bar stal, drestol evez nemet trom eus gred ni, gant ar zourian, mignonnet, trom eus gred ie. Hag ar pal just a war eskem a kroue gant tudal ie. Youtar e c'hell Tristan, Maga a moula e awen skrijus, a c'hell don deus trejou Brest. Don a ran eus ar bandennou treset, plijar din kalz ar bedze, eus evez santenet tomik. Loenet d'ar bern, eus vilet, gant un tomik fulster, pe ya loenet un tomik ispicial, lag kicher un tom diaoleg, pe razet, pe trovelse. Alies loenet n'in ket plijet gant mabden. A setu da skouer ar pez eo posub kaout paz eo treset, moulet, var dilachou. Un dresaden a zo be gred evit Astropolis, evit un abaden bakaren. Setu, un dra eus ar vro gant laboused, un tarzamant nukleel hag ur bunker. Labour an mu var an urziater, hag ar fet d'ober e serigrafiez, e ro korf un tomik de labour. Et ar rok, et moi nemet va urziater, a goude evez moulet gant mekanikou klasik. Bean emren, a zo kaz plijeus ur ben a fin. Hag an lerc'hioù a ran ur spere l'astrol e gwell ar c'hoaz. Labourat astrol gant tud evel Marvin Moal an drazez zo a bouez evidoutier? Ya, bouez kenañ eo, mes zo staliet er feu a droat, ba oe nebeut mijvechou bremañ, hag meus davat santet an difor ar fet beag an ur skipail, aouzad ar voudou eno ie, hag var memestro, an gelet kaout eskemou var om labourioù hag a zo modal inienel tre, Ya, mer c'hell tremen devechou o frama va unan direk va urziater, pez ar c'hell be a yer avechou. Ya, plijus ur e bezag an tud. Ya. Evel just. Aziliz ur vue kevredigezel krin a zo e Brest gant pere ou dedenete? Ur bern, mais bon, er feu a droat dija bezez ur gevredigez, aouzet vez abadennou gant eo meno, hag mezo ie kalzik parz kevredigechou queer Brest, da ede kevredigechou LGDT mui, ne vid tud
hag zo pe lesbianez, pe gay, pe treuz egal. Ja. Setu, hag eve aouzet ur bern ar voudou ar vro gant ar gevadige chose. Pegar ar ger kuir avet levet mui ur ger olek eo, zenie? Ya, ben a fin kuir a teudez ar saouznek, talvezout ar iskis, ur ger a zo bet at pechenet ben a fin gant an dud LGDT mui. Ja. Evit ben a fin implijaner hag iz ur ger a stourm, hag ur ger hag a ziskriv ben a fin an dud LGDT hag a blij deo lakat varvel an idanteleze a stourm evit kod mur hag urioù, puis an omke kevatal c'hoaz en ur gevredig e serio. Neuze stourmit evit ar gevatal det? Ya. Petra mor o prienti evit miz me a miz even ari. Ne, mezo bar zaouzadur ar Queer Brest Fest, the festival queer a veze Brest a baouer bloa paset, ae mo prepar an Nail Festival ben a fin hag a vo etre ar seiteg a viz me hag an non varnugen a viz even. Ur pikol festival? Ya, festival var miz menet mat. Ya, me da ran. Hag bevot ar voudou queer bepsi izun e Brest, hag er feu a droat evit kloza ar festival vo ur zizunvez kafe, ur stal ben fin ur hafe queer a vo staliet barz zalvraz ar feu a droat evit degemer an dud, hag aouza bern traoù. E peseurt mod e c'hell ur festival e gise chikour a Reaouank? Ben, dans j'ai ro d'are yaouank squirioù de stud queer trodrodeo pez non eus ket ataou, même mezo kreske de broleoun, oa keke meset youto pa oan yaouankor. Ja. Ne e poezus edin, diskwez e zeus deus tud queer er vro, hag eus ataou bet youto, hag reiz queerioù a digeri espasou el ur marc'hel an dud, don gant ar goulennoù o deus var o identele gener pe var an dud a garon, setu. Daoust hag e sor en ur ger vraz neuze? Non ket sur. Damso jaraoug be dataou lavaret zae an dud queer varzu a herioù evit ma fe sor hagal. Me ben a fin e velerie ke vredigechou queer e kreiz breiz hag ken plijus vid an dud. Damso ar feulster a teudeux ar fet non pas be a an avezet gant an dud, a non pas, enfin en fait ne gompren feket an dud peta be a queer, a peta dalvez. Ne e PVF kir pe var ar mez ben a fin just an afer kompren hag eskem evit ma fe sor an treo. A sel an dud a zo chanch hag av dit santout a rezen drabenag o chanch ar maremañ? Diet da lavaret pugur var un dro ya, trodrodin velant ma antra o chanch hag a ouzon mar Bernard Voudou er vro agal, me var un dro le veleri stad ar politik erez iriandeiz an tudiou pella o ton var vel en dro. Ja. Ne e redeataou be a var evez ben a fin ar gurioù ar c'hellmont kuit pian tre. Me de mor o c'hounit tachen? Tom zonj dia, a fet an aoudegez er vro an ebeta ya. Matri. E ben ur klozadur braoue. Trug ar ebraz dit azilis da vez a deud da eva ur bandete gant din irio, a kenner vechal gant plijadur, ad kav edevo diustu telomel e evit loden ar zon erez. Setu kuitaet emeus kreizki ar Brest, evit emlat kavout en ur c'harter poblek e ni belvu l'er ma vez kavet ur zal son adegou an vet Léo Ferré hag ar zalman a zo en arvar pugur neus ket kalz a ran. Setu evit se zo belaouzet ur bern son adegou son erez, just a war evit souten ar zal. L'ot zo tremenet a loda lavo da skouer dan neunek a viz ebrel jazz, dan daouzek hip-hop, dan driver stoner, a metal, d'ar bevar varnugen a viz me a just a war evit komz deus metal, e meus penet Mikael Bernadat. Penaos man kont Mikael? Ma da ganez. Ba matre, pas. setu trop eus bet da zeni amañ er zal? Ket c'hoaz. Ket c'hoaz. Spimeus e vo moyenne deiz bennak, met da Ya. poen ne ket begreat c'hoaz. Puis ur tip eus bet c'hoant pediar c'hoant amañ, pouezus er zal kaout salioù vel se? Ah ya, evel just. Ya, evit on me o poezus kenan, pegur amañ vez a ozet maread a son adego metal, Ya. a punk ie, a stoumara ar renner evit gwirioù ar mered, evit gwirioù peptra, enfin... Ur speret da zo. Ur speret a zo amañ, ya. Hag e ouz penze ne l'air public, enfin une belle vue et Brest. Poblek, ya. Setu trugaren eus da renner, Thierry Tremintin. Setu lardin, nous ket deus ar vro tamm ebet, nous ket deus breiz. Tom ebet. Genidik ou deus bro Bourgogne, Ya. deus Nevers. Matre. Hag goudeze meus oan o chom e Paris, evit deski seveni filmou. Evit studia, quoi. Evit studia, labourat da genta, a goudeze oan deuet da Brest. A parik peus dibabet Brest. Alors, dibabet meus Brest, pegur e oa mignonezet din o chom amañ dija. Ya. Nak tourez, a zo ie le renez a skrivonierez Morgan le rest. Matre.
agawa o c'hoari e barz va film berkenta. Pegur e oa genidik deus amman, deus komzet din divarben Brest a pep tra oa amman, ar mor. Pegur e oa no klas gant va familh diloja, evit mont en l'er gwella eget Paris. Pegur e oa gant ar sao tradur, gant prise pep tra, deus pep tra. Et oan o klask l'eral evit beva, neuze, oan deet da Vrest. A plijusé beva e Brest? Ah, mais plijus kenan. Chanchara deus Paris? Ya, disañvel kenan eo, mais ne vo ket kavet ar memestra. Amañ evo kalz plijus or vezan dud amañ, kalz degemerus or, ye. Ya, evit on me o un tammig evel brobelgia amañ. Tu gentil, tu da fait son, Bélar. Tu da fait son, ya, evel juste. Vraiment, Michael, vous chilaoui de son erez gant d'astrolat solvere, son erez métal. C'est une euse, évidar vechkenta, var balibraiz, solvere gant un ton, on vet métamorphosis. Confusion, but lies
Waouh. Gouchemenu, de Debrau, Gonor. L'art d'une tapée très arstrolade, solvere. Oh, solvere zo strolad métal drevras. Ya. Ya, crouet DOB, abaoe, marteze daouvloaz. Daouvloaz zo. N'est qu'une cause à hein. Tant mes bits. D'agenta, il y a un stroladal gant a arganerez, Lucie. Ya. Divisé d'o neus, sevel strolad nevez. Hag pegure oan o Robert doare brutal death metal. A setu. Hag on a roan ober un dra marteze muor. A omzera vraiment marteze metal moderne. C'est une métal moderne et on doit son errez arit. Ya marteze. A plus aux antabolines neuze. Quentin, Ya. à ceux de Paris, Lucie à ceux de Caen, à Cédric à ceux de Saint-Malou. C'est tu astrolade et très brodel. C'est tu. Mais de Nanter de Zarvro. De Braise, c'est tu. Paragout BD sachet de thé gant a métal. Pas pegur pas wan renard ne wa ke mat peptra un temps mig dies renard forcément. Hag meus kavet brao ar metal pegur e oa leun a penaos a skeudenn nou un tammig faltazi ur bet a ijin marteze hag e oa pa oan o chelaou an ean o seloutous va frenestre e oan origina peptra hag ar pez a zo dedenus ken an evedoun e o an drapenna ar zonerez, ne ket kanap e metal ar vouez zo evel Urbanvik. Urbanvik, ya. Urbanvik a neuze, marteze evel Iron Maiden, a oa va strolad mu a karet. E barz Iron Maiden, marteze un anter deus ar gant aouen a vo gant sonerez epken. C'est tu. Au change, enfin, c'est... A gant tonio ir, a liez. Tonio ir, evel just. Evidemment d'ave agin, ton mec. C'est tu, a gous pense gant pladen nou Iron Maiden gant Goloyou, gant Sphinx, gant Traoui Gisse, oa déjà, oa moyenne mont pelle douz ar vrozé, quoi. Hag bezo peus ur actrice pladen gant solvere. C'est tu, oren chola evim e pad ar bloavez. Ya. Pe barteze vo laket er meas ar bloaz a zeu ar bladen nevez. Très mal zo varnon chez là où Andrae. Ah, tu regardes. A vraiment mon oron d'agila où son erez et brezoneg, rock prog marplige, gant un den a gazo chom e brez, manul en nuel level juste, c'est tu boestandiel. Prenez garde, chien domestique, j'ai la rage, j'ai le feu en moi, le feu dans les yeux, le feu à la gueule, et j'ai envie de vous mordre, de vous empoisonner, chiens endormis, pour que vous soyez enragés à tout jamais. Incapable de supporter plus longtemps ni le gourdin, ni la honte, ni la chaîne, ni la niche, incapable de faire le beau, ni de lécher les bottes. Je suis un chien malade. Prenez garde, vous, les hommes, j'ai la rage. Venez, venez, force de l'ordre, valet de César, venez avec la nuit menteuse pour me tuer, et je mourrai, arrogant et raide, sans plier devant votre force, sans souffrir votre honte, le feu au cœur, le feu à la gueule. Dazi enivré de Gandisao Wanos Dam Ksoni Welchtin agreed on the spit Squaws Pahamdwani Medre brede ord vid gwel odskler Rebred vilen eloran namzer Arviriones asohirios kedi Dirat pepini
c'est strolad manuel annuel à Belen Rolet et 1970 var por Brest juste à voir. Michael, t'es au sévénaire filmou à clipou à Tropus B de la Zévénie Bern strolajou métal juste à voir. C'est tu, évidemment, mais ouais, une doirée d'ablestri, bah déjà, figure une saute dans l'arzonerez, bah, yeah. Moyenne, mais ska peptra, quoi. Sonerez à filmou, à clipou. À clipou, on avait puis Gretpeuse Tambour du Bronx, Lot Blast, Black Bomb Air. Hag Lodal, sur voir. Brohal, ya, Guy, Bro, Pologne, et Bro Bologne, Behemoth, une DVD live, hag Spencer, clip et vid Immolation, Austrolad de ça. Ah, vraiment, nous de chemin Braise, plus disque derrière, à nous de au labourat vers film et Braisonek. C'est tu. Au prix entier film gant Fermeut, petit produit et Roison. Ja, tennet du leor gant mai ewen, also skrivonierez de Kemper, enfin, Bro Gemper. Ja, Bro Gemperle. Non, Bro Gemperle. Ja, du wallon. Ja, non, ken ma mestra. A petra gant an istorze, juste à voir. Bah, an istorze, zo liamet gant va istor din me, ie, pegure wan dispartiet gant mam va bugale, a neuze, ben, an istorze, a gomz, di var benze, petra eo ur bugel gant tud dispartiet. Hag ar plarigze a zerkuit dousti ezad peguir deus kineget dei e dousik nevez tra cheu a zo bet de trezo. L'histoire en 10 parties à l'IS quoi. D'ailleurs une histoire vraiment. C'est zo poezus kenan évidemment. Adamzo je veux kavel un temps son hérésie dans un film. Et ben juste et vo loden deux ar film morteze loden enfin on hunter deux ar film a vo Edouard comédien de Vargan. Il y a quand on est des voix brésounek. Mais ce qui est des André Calz et Brésoneg. Bah negaf kedin. Non, ils sont kedin kenabet. Ah bah martezé, bon bah martezé beau arvochenta. Si tu as Zemoudo Scriva, Hermarément. Alors scrivet, non bah je suis peur échoué des obé ar scénario, neusé maumo classe 40. Et ben juste. Et sais-tu, rond meuse la varoute, là où kenan da la bourrade dans Perrin Blenwen, a scrivo pojou Argon Awen avo quand on est des bazar films. Et Brésoneg avait juste. Et Brésoneg a son aozet a scrivé des voganti assez vo ken labourade gant ur plat razo. A posé c'est ouais vidéo de labourade des Brésoneg juste à voir. Il y a bah pegur bah du stup à moi disque d'ariez me sentait des wa une dra liamet gant andouar gant peptra a gouspenze ne ke deat divarvel gant an amzer. Évidemment Brezo u de Roise. A gouspenze gant daoulagat nevez, deus ur pot a zeu deus Paris, a meuze d'isoloed ur bed a fesoun, quoi. Gouc'he menodit, devait être derrière. Diorchui de ber Kemendal, tudou, a merci Brasit, Michael, ur bijadur, merci Brasier d'ar zal Léo Ferré, devait dege ben ar chronom, a gat kavedevo et fin en abaden, un tournal gant solveré, c'est une usée vraiment goulouena. C'est une istaliette et Léordi Olvrud et Brest dialogue et vite flappat quand Gwen Andréo. Pénance mon compte Gwen. Matré. Bon, mat kenan. Ne me skebe kelo diuzi d'aboi pelzo mais nous ket orthophono resken. Sais-tu, Brest. Mais des dénet quand arvouez beprit. Ya tao. Ah, nous savetus ur micro embregeris. De ce gars il redes kinik da embregeris din. Ya, ben juste. Me radra aran. Labourad aran var arvouez a tao et doare odi saint-vel. Ya. Rei aran kenteliu kant da genta. Da dud inienel, pe astrol, pe vichetu da vicher, pe tu da felio kana vid ar blijadur. Petra zegas SDO. Da genta michans fichans. Ah. An damjou an dra genta an abouez a tra eo a zo radio fichans en o benvek. Rag ben ar fin arvez ma peus fichans e les ober tout ar peus ran e gurionis. C'est-tu fichans a givet classe dijoloi ar pez a c'hel ober o benvek. Rag aliez kenan e sonj do e c'hel ober o benvek an draze, fet uelder da skwer, pa dale o kalz led an or. Ah, sais-tu. C'est-tu monde da zijoloi un tomik o benvek deo a petra a c'hel an ober ganti. Gant technikou. Ouais, dres sais-tu. Poela technikou, poela denou, c'hoariou, var a c'horf. Juste da genta, pegur rang a c'horf pez a prest. Rag ar benvek ne ket just c'her din mouez ben ar film a c'horf a bez. Sais-tu poela denou gant a bep sort traoù met dreistal gant a c'horf a bez. A valer mont minutor minuta, va ruel der ar voez, pe just der ar voez, pe an allié a vechou a zo c'hel bez a diez, evit lot zo. Sais-tu e ran an draze, Sais-tu.
Hag ez on ie renerez war ac'han e barzol laskana. Laskana pen ar bet hag a zo Ensemble Choral du Bout du Monde folgoat. Ja. Setu an andrazeie. Hag ouspenze e meus un dra la reine dija pa oan ortophonourez e gwirionez. Hag a zo mont da stumatut a zeo kentor tud a vicher. Var a c'hudennou a c'hell sevel a blammour d'ar vouez da la redeo an dud dreistol a vicher a implij kalz o mouez bemdez. Peseurt micherioù da skouer. Bez e c'hell bez a kelenerien da skouer. Ja. Pe tud a zo teski da real neuial. Ah, ja. Pe poul neuial pe Hermez, war vor. Ja, ja, ja. Bez e c'hell bez a tud a zo edukatorien sportel. Ja. Pe gere labournive gant tro lajou, a liez ed lec'hioù trozus a walar. Setu e c'hellon bez a paket dive gant o mouez gwechal. Dre forz implij kalz anean anei a give implijout anei kre a walar. Ja. Bez a l'air Ja, mai. ja, ja, ja. Mer poulou neuial da skouer e war spontus adam zonj. Ah ja. Peseurt sinou a ranker diwalouto. Ar sinou d'am zonj a zo ar pez a glever hag ar pez a zanter. Met dreistol d'am zonj ar pez a zanter. Da la radio peo stardet pa zanter e chach un tammik. Ja. Andraze a zo sin e o skuiz ar vouez. Pa zante se o stignet amman. Er c'houk, Ja. en diou skoaz, andraze a dalvez ive e c'hell bez a skuiz ar vouez. Ja. A vechou vez klevet ive. Deus ene ket ur medicine o deus da c'hervel, met mont da vet ar c'hanout. Da skouer. Da skouer, da skouer. Bez eus tri c'haner deus ur strolat dirol deus Brest o deus ezomp deus ur vouez flour evit pignat war a leuren, setu ket la waden bleu en ar born. Karaoke Social Club a zo bet savet er bloaman gant sonerien deus pen ar bet. C'hoant ganto lakadan nol du dagana. Med eb n'ave fe den beuzet evel just a hemañ ar zourien evit chikour, evit ma jomp fe an elger madelezus a fol par me mestro. Quand nul au dansal et tira tout et un drabenak ouais. Un drabenak. On kennu santam? Bah et pen kenta mais pas krog et au lancer quoi. Enfin mais ouais lancer. Alors pen kenta dans l'air et se taper dans la musique à Diomde quoi. Also tudlent ne kredon ket ave chou mont var a leuren a ben ar fin et tont var a leuren hag e krogon da gana hag eo dreist. Evit Mario Guisse et Adam Songe eo plijustre pegur ar c'han ar c'hell ye lakad an dud davez a krin a lakad anio da gaout fichans a nou. A bep sur kanerez a zo hag an rez o dreist pegur ne c'hellor ket e c'hellor en embrientiar a gwelam a c'hellor met e gwirionez beoech ez eus ar zeuzen. Don da veza ur ganerez grunch, pe un esperad den deus an du diamant gal, e korfen noz vez, e kazlod o uvre ou daoui. Daoust hag gwen teus betro da gana gant Karaoke Social Club. Ja. Ja. Kalz pijadur emeus. Gure, neus vechou dirol e selon beat. Ouais, dreist. Ja, ja. Lavaret eus din e noa pepini ul liam dont gant e vouez. Petra dal vandraze iresis. Talvez ou dara ar vouez a zo un drabenak boutin kenan, boutin d'an ol da genta, Ja. d'an brasa. Me da gazo ispicial da bepini, da la radio un tu unik a zo gant ar vouez. Hag a liez kenan an dud o deus a implij o mouez bemdez, hag souezus atrap hag levon o mouez ne blij ket eo klevet o mouez. Ja, gure. Hag andrez o displeget en doare mat kenan, fet skiantel pegur an empen a glev or mouez diomni et daoudu disinvel da la radio dreandi avez, drean timpan, drean skouarn, me ive dreandi a bars. Hag ur micro, pa vez o c'henrola da vouez, ne c'hell tapout ne met an tu di avez. Setu da empen ne anavez ket an vouez se pegur ne ket e gizme ar kostume. Neuze a loden deus identelez pepini. Dres. Setu. Dres. Matre. Hag e bevej ma vez komzet pe kanet e vez roet an tammig diouzomp ben ar fin. Ar vouez a zo un drabenag
un team à walar, personne Ja, à walar. ja. Irion ze rez var dro laskana pen arbet goude Christian Desbordes, hag en eus gret var dro pa douz pen tre gont vloaz. Penon ze oaz eruet barz ar jeuze. Egurionis meus bekanet e barzal laskana ze pa oan krenardez, a tud de gour da houde. A da houde on chome da za, gret trawal, kanet de l'erioal, hag goude a chovid, chome de oaza laskana e giskal strau, a Christian a zo neus divizet chomaza ive gant al laskana. Hag c'hoant a oa memestra gant ar ganerien dont da gant a endro ben ar fin manko da redio. Setu penkenta oam tri, me oa kontant dont da gant a endro egurionis. Setu on deut... Manko da redio. Manko da redio, ya, gure. Hag setu on me prez da ren, me peogwir moa gret andraze, me da genta e oa dreistol FX kernin, hag a oa ouz an o grau, gant al laskana, hag Adrien Kavarek ive a zo ouz an o grau. Setu oam tri e penkenta, pe bini dedro en an abaden, no trei, setu. A tamm FX hag Adrien zo chomen a oucho an arvor, setu oan ket diop ken, a pas kemen, setu... Neuze ou denem gavet e pen ar jeu. Ouais. E ze bedit kavout da blas? Ya, non. Ne kedez en em gaout war l'er un den ken barek hag a noa liam pli juskenan gant ar ganerien hag gant ar musik ganerien. Setu ne kedez en em gaout war l'er un den ken dreist. Ar chans emeus damzonj a zo e an avezen dija ar strolat, an aout ar an mad ar vouez hag ar c'han en el laskana. Ya. Setu meus e moa traoù da zigas memestra, traoù disinvel evel just. Mais d'où jusqu'enan eo dre vraz ar ganerien, setu hag indi evito eo skler kenan, ne ket ar memes den, ne ket ar memes doare da ober. Neuze trevet mad an traoù. Matre. Mad kenan. Neuze notenet emeus evor disadorn a disul a zeu e sant tezanar palut evit ar bastion de vraz, zenie, e sant pabud ar bevar varnugen a vizme, hag e lokorn evit lid digeri an droveni vraz, d'an daouzeg a vizgweri. Bon, mad kenan. A hevin. Ouais, matre. Trigariti da vezadot da eva ur bande kafe gant et ti dialog gwen ken ur vechal. A bremañ e ad kavom rand diveza manner kerian. Tud eus ar bet a bez, tik gant an istor a zeu da welet manner kerian. Din d'an gazel ge chomonato el lerma, evit deo mondonor e barz an amzer dremenet e breiz. A reiaouan e ken pouez usal la kad a neo ue, da anveoù d'an tinzor sevenadur elman deus broleon. An doit genin, war me ler. Neuze mam porz enor ar hastel, an mam ar pus, hag ar hastel neuze zo besavet, e fin ar c'hwezek bet kanvet, hag ar re varbier a veve an man. Bremañ, neus ket den ebet a veve barz. Pad an an, hag bremañ ie, ez eus kalz adult, a zo deus bro alamagn, pe deus an nizel broioù, pe deus breizveur, hag neuze a vechoue komz an muioc'h e saouznek eget e brezonek pe egalek. Daoustag o peus goulenn nou. Ya. Da vetra a servich an touliou an mo. Ya, neuze ar prenestra zo just nin nan an nor. Setu, servijou da re da c'hwezioù da vant ermez, met ep man e barz ar rastel, e barz ar salik drebi. Evit man e vefe ket c'hwezioù fall, pad ma veze an aotrouien o trebi. Tout a zo bet troet e brezonek war ar panello, met ne ket beo ar yez da vat. Dam jonj e vogred en dazan muioc'h a gweladennou e brezonek. Krogom gant ar salik drebi, l'er ma veze drebet, gant an aotrouien. Allez, doit war me l'er.
Abaoe meur a remziat eve kaset raktresu sevenadur el da ben evit conti istor kerian. Betek bugal e skoul diwan les neven zo ken, a godusaet ur pez c'hoari o taneveli diwar o faltazi, on istor ijinet gato diwar ben an dut bet o chom am man gwechal. Diwar ur aktriz savez beplo gant skol diwan les neven, ze CE unan, CE daou, hag emer persen ur aktriz c'hoariva gant ar vrobagan. A vrobagan az a kalv da skolioù pen da ben ar bloaz e brezhoneg hag e galeg ie hag ahe a blavez eo no a bet kiniget ober a labour war maner kerian. Pez me sonj anno ar pechroari eo nomenoe. Eo ar plachik a gant va breur on bet da gerat d'ar kastel kerian louzo evidemment ma oa klan hag voilà. Setu penaos e krog an istor. Ben ar film on arre. Tamik ur stress bihan e penkentag d'ar problem on arre. E barz an aventurio e oa redeomp komz gant lutunet, gant an aeroan. Mat kenan e oa, pegur plijus e oa ober ur pechroari dija hag ouspenn war un istor ur mogen gwir, quoi. A varlec'h e deud ar menos ouspenn se da c'hoari e c'hastel. Nous e dres pa oam ni gant ar c'hastel ar vrobagan hag ar skol o c'haouza an abadenn e karian. An deziad oa bet kavet a oa e kreiz Maria Chovit. Setu deus ket gelet an kuit deus ar skol, me mestra do a labouret hag deus diskouezet me mestra les naven a labour diwar vojen amañ deus maner kerian. Abadennou ave kaset da ben a vloa da vloa. Kal straoù zo cheñchet a boe ma oa gwardet ar stad o henchi an dut, a bete gant dafar liez vedia a zo bremañ er zalioù hag en diskouezadego. Kuzul departament pen ar bede a zo e karg, dileuriet gant ar stad, a kinnig ara bepla un diskouezadeg a den d'ar glad, hag an al evit ar groerien da varen edelek. Par l'enne, eus bet 4.000 den da Uygen, da veladenni ar c'hastel. Ne eo ur bloavez rekord evit ar c'hastel, hag michans vo muioc'h mi a dud, vel just, pegur ur c'hastel burzu dus. Festou a veozet er c'hastel ue, baz e gred mat ker ar porz hag a leur ger a neon deus an ar vestou, ar zon adegou, an abadennou kan. Cheñchet an amzer, cheñchet an ar vesterien ue, hag an ar zourien kemendal. Ne kem emeus tut a vije bet da vare ar bleun bruk. A pez an deus market a miotud me po mearie eo ar c'honser e bet gant noir dezir hag a mioseg. 50.000 eo an a trouz a muzik hag an dut e sanouga betek bourg sanouga deus ket gelle kousket e nos e kemen a drouz a eo hag a muzik.
Dans tout de pesobérea de Kerian, à feu d'artifice, sobérea d'Ahegad, directrice Armaner et Kana, par un rempart, créé son nom, bravo en omzer, la région Montau Spirit. On a zo talon tout en duut bij region, Andraio, Andragair, Spuntus, Pais la barre der peout, der sanuga, a plaire mandrahe. Ben kishen maner kerian, ne est où on plaire pas. Vraiment, maner se voulait de mag gadandu d'abord. Méchant si un tau. Parce que diune et léo, quoi. Diune et léo, avec tout sanuga, à zo dîner, c'est la maner. Un demeurance grand neus an asginivelez e barz ur c'hen l'ermeur d'Esus. Koulz an eil hag egile a rad ar zava dur kaerman be a ken espicial. Var va bue a oa gerstur ar perren kenta Loïs Barbier. Eul le a fe aldet evel eul lance trezeg ar beurbadelez. Ur veaj en amzer e a ginnig a hastel, en amzer ma veveai familioù a zo c'hoa an tasmanchou en eo o vale dretrepas sou man er kerian. Spionneus so peus bet plijadur o tijoloi endro maner kerian a gemichans on eus rouet c'hoant dior davant da veladeni a Chastel hag a zigoro endro a ben un toulat de vechou. A Mazorprez e kinigant dior distrai e Carter Bellevue e sal Léo Ferré gant ar strolat solvere. Neus e prestomp, met daou e anzao nom ket kustum chilaou son erez evelse var bali braiz. Guire, c'est une son erez métal gant solvere. Pokout rouz ken ar zunotond. Kenavo. Kenavo.